Takbo-takbo ka doon. Saan ka pumunta, be? Manila Zoo. Ma-ni-la Zoo. Manila Zoo. Mama Zoo. Manila Zoo. Mama Zoo. Saan ka pumunta? Maso. Ma-ni-la Zoo. Manila Zoo. Mama Zoo talaga. Jesus. Ano nakita mo doon? Oo, ano nga doon? May Lion. Ano? Ano yun? Pupo. May lion doon? May lion? Yes. Apo, meron. May... Baba ka? Ano doon? Dito ka. Ahas. Dito. May snake doon? Baba ka. Ano yun? Ano yun? Ha? Ay, takbo-takbo ka doon? Ha? Opo, takbo-takbo si Jeldon. Sino kasama mo doon? Tatay. Sino pa? Sino pa? Wala naman si nanay doon na. Hirap-rap doon? Rap-rap. Ate Rhea. Saan ka pumunta kahapon? Manila Zoo. Tsaka sa Luneta. Amaso? No, Papa, no. Ha? Mama, no. Si Lola doon? Lola Lilen, nandun. Dapat sama ako, be. Di mo raw sinama si Lola. Jail. Kasi... Saan ka pupunta kahapon? No. Manila Zoo. Mama, no. Manila Zoo. Mama, so. Mama Zoo. Mama, so. Manila Zoo. Manila Zoo. Ano ginawa mo doon? Saan ka pumunta? So. Jail. Sabihin mo nga, I love you. Uy, push up na naman siya. Push up, push up. Baba pa, di naman ganyan yung push up. Dahil, di naman ganyan yung push up eh. Exercise. Yan, mabitawan mo, mauntog ka ha. Ang dami mo to eh. No. No. Sabihin mo nga, be, motor.